Yawjeq majeq, nawr dawqmaeq maeq-eu ghae-eu laer aer-awq. Narhaq luf-eu deuq nawr maeq gar nuima anr nga laq? Teunar-aq, nawq-euq danqbae-eu dawq-anr ir-eu taefmae. Muiq-eu ardanqbae-eu dawq nar-aq, narhaq luf-eu deuq-euq nuima-anr lavnoeq naeq-awr, ngaeqluf-eu garkawv-anr bi ghov siq ler-eu uqtaf, garkawv teu aqjeq mirnae aryaer huiq-eu nga laer jir bisiq ler-eu mae. Nymq-mr maernmr heughaq ardanqbae-eu dawq-anr aqjox-aer zmq nga laer hawma. Nymq-mr sheuqghae ghaq nae aer-eu lof-aer, aqdui shir-eu jeq garkawv-anr ja sawr-awr, garkawv heu nar, aqjeq-anr aermawf nga laer ja sawr ma. Aqdui dawqtsov yawhuiq ghoeq yawnyir ngaq-anr gui ma. Nawq-anr aqjox noeq nya. Aqyawf aqjeq-eu garkawv ngaeq-eu laer aer maeq laq? Aer mae. Nuima-anr lavnoeq naeq nga laq? Yawkhav-aer maq lavnoeq naeq nga. Aqyawf garkawv teu aqjeq mirnae aryaer huiq laer bisiq nga laq? Maq. Tov-aer nar-aq, aqyawf ardanq aqjox-aer bae-eu tsaq nga. Tiqpov haw kar-eu. Mirtsaq khoertav shir-eu jeq-anr caevdzeur nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tiqghaq nav lavtanq lavnar-euq baqdanae maqaer, nar-eu mirnae maqaer, nyir ngae nae shir-eu mae. Nawr yawqha gaq-eu ghaq bishir haw maqlor. Teunav arnavni navlar-eu laer nawr siqnya-eu paq. Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr teulof-aer bishaq bizanq-awr, bishir-eu laer bae-euq nga lor. Jarlif, tsawrhaq aqjeq mirnae shir-eu nga, shir nar aqgar ir-eu nga, shir-euq deuq ghofdaef lar nya nga laq laer, siqnya larni cawba naeq-euq mae. Aqdui tiqkawv sar-iq tiqkawv haw ma. Nawr dawqmaeq maeq-eu garkawv yawqkawv navluf-anr teulof-aer danqbae nya mae. Khoernar, tsafgaq ir ngae tawr nae, muiq-eu ardanq bae-eu dawq aqjox-aer zmq nya-eu nga. Nawr yanoeq taq-eu tiqjeq nar-aq, nymrsanr deuq myav tiqpav nawq-anr maqsiq nya. Teumirnae, nymrsanr ghaq taqbi tsawqguv-ir. Aqdui aqjeq ghae lar-euq laer jeqhu aernaeq. Nymrsanr deuq aqjeq garkawv nuima anr nga laer siqnya-eu gharduq, aqyawfmaf aqjeq janrluf nga, aqjeq pyeufluf nga laer haw-awr, yamawr-euq jeq-anr ngaeqkeuv-awr, tiqjeq nav narhaq. Yawjeq majeq-anr haw ma. Dawqcawq puq ma. Ngar Paeqlaer kur-e. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq garkawv dzaqgaq lar de. Jarlif-anr aer-eu, Seumaf de, nymq-mr ngar maqdan nya. Ardanq bae-eu dawq teu muiq ngar laq? Nymrsanr ghaq maqngaeq cawq mawf gar hawngae, danqbae-eu dawq teu nuima anrlar paq-aer maqghae-eu laer siqlar ngar. Tov-aer nar-aq, tsafgaq-eu ghaq muiqdav larni aqjox-aer janrnya-eu nga. Dawqcawq puq ma. Nawr paeq yarkmr lavmuiq taq laer ngar arlawq. Yawkhav-aer ya lavsav jeq ngar-iq. Euq, ngeur mae. Aerkhawf yarkmr heu yaw-aer muiq nga de. Guiqlanq huiqma. Ngar tsawrmyanr Arpaeq laer kur-e. Aqyawf nar-aq miqpyeur nga. Ngar Ardeuv laer kur-e. Aqnyir deuq-or, nawr yarkmr hawmuiq ni bosav ngar arlawq. Tov-aer nar-aq, nawr sharnoeq hawngae tiqjawr, Miqyaer lawrnae aqyawf nae bae-euq mirtsaq-anr bosav ngar laq? Tsafgaq-eu ghaq, nymrsanr ghaq nuima anr-eu jeq-anr zmq-awr ngaeqdanq bae-eu mirnae, nymrsanr ghaq aqyawfnyaf naeq-aer ngaeqcawq mawf-awr, ya tsafgaq-euq mae. Aqdui-anr dawrcoeni bingaeq mawf-eu meuq lafkhoer khawf tov-aer janrnya mae. Aqyawfmaf-euq nuima-anr lavnoeq-eu gharduq, tiqjeq nav-anr ngaeqkeuv, maqngeur nar-aq tiqjeq nav-anr narhaq. Muiq-eu danqbae-eu dawq nar-aq, aqcawq aqdui naeq-aer ngaeqcawq mawf larni, cawba naeq-eu danqbae-eu kuirtof pyeuf mae.